Ɛ nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ ɣöö bi kɔn ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaar Nuääri cu mɛni gua̱a̱th dan ti ko̱r tekɛ thi̱n, banɛ kɛ liŋ thi̱n. Tëëkɛ mi go̱r ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c kɔn Nuääri mi nhiam, lua̱ŋ dan ɛn ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn, kɛ ta̱a̱ dan tɛɛr kɔn ɛ ko̱r, you know. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ banɛ mi dan ɛ tuɔɔk kä Greater Upper Nile State rɛy dhuaar Nuääri banɛ jɛ liŋ. Ta̱a̱ dan ɛ ci Nuäär cɛ rɔɔdɛ kɛp kɛɛl kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ dan ɛ ci kɛn gua̱n tɛɛr ci kɛn ɛ joc kɛ jɛ. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä wä kɛ mi joc kɛn kɛ cu mɛni tämɛ, banɛ ruac mɔ banɛ jɛ kuɛn. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, kuɛ support kɛ ɣöö bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi tëë lɛr mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱. Ɛ nyɔk go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n, dee riɛ car dee riɛ ja gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ kiɛ gua̱th dan ɛn, ci video ci jɛ jek, dee riɛ car dee riɛ ja mat piny gua̱th mɔ kɛ ɣöö tëë ni ti ŋuan ti go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn mi dan tuɔɔk dee kɛn a kuɛn, mi lɛr rɔɔdɛ. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn a gua̱a̱ kɛ ta̱a̱ dan ɛ lɛt cɛŋ ti̱ti̱ lɛt kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Kɛ nhiam, bä jɛ kuɛn yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn man Nuääri, bia ku ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn la buɔ̱m Nuääri mɔ. Ɛn ɣöö mat Nuääri ro̱o̱diɛn, ɛ jɛn la buɔ̱m Nuääri mɔ. Mi cia Nuäär nɛn, cɛ mat kɛnɛ Nuäär dɔ̱diɛn. Ɛ mɛni juɔ̱r puɔ̱nydɛ, bɛ ji̱thɛ bɛ jɛ pal piny kɛ li̱eŋ. Ɛn mi ca lat ɛ Nuäär ɔ, bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuääri, ci kɛn ɛ dhil lo̱k ɛn ɛmɔ. Bɛ ca̱rɛ bɛ jɛ kui̱ny thi̱n ɛn ɛmɔ, kɛ ɣöö bɛ guic ɛ gua̱a̱n ɣöö mi wa̱a̱ wee wä nhiam bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kä ɣä. So kɛ kui̱c ɛmɔ, matdan kɔn ni ti cual kɛ naath. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, dee wec ɛmɛni rɛk. Ɛ kɛl mi duŋ gua̱a̱ kɛ kui̱dan kɔn ni ti kɔn ti cual kɛ naath. You know. Mat ɛ jɛl a buɔ̱mdan ɔni mi jäl kɔn kɛɛl, banɛ gua̱n tɛ̈r banɛ jɛ dhil, luäŋ kɛ mi joc kɔnɛ. Ruac ɛmɛ mɛn dee kulɛ wä, dee rɛ wä kɛn Nuääri tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn in guic kɛ jɛn ɣöö ci kɛn dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö tëëkɛ Nuääri tämɛ ti theu kɛ mɛn dan lɛr rɔɔdɛ rɛy dhuaar Nuääri, nakä nakä Nuääri, ta̱a̱ dan bök kɛ Nuääri jɛ, ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ci, ti te against Nuääri, kä kɛ Nuääri pa̱nykiɛn. A gɔny kɛ Nuääri ɛn ɣöö mi lɛ Nuääri jɛ i̱ mi jiäk. Kä jɛn ɣɔn ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Kiir Mayardit mi lɛtdɛ go̱o̱r nɔ näk ɛ Nuääri. Ɛmɛni kɛn ti ruac ti tekɛ rɛy rikä bä. But kɛ ɣöö tekɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ tɛ̈r tekɛ kɛɛl kɛ jɛ mɔ, guic kɛn ɛn ɣöö thilɛ kɛ riɛk. So they have to speak against Nuer kɛ ɣöö ba kulɛ päl ɛ nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ Nuääri. But ca yɛ bi päl. I'm very sorry for that. Ci kɛn yɛ bi päl. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ cɛ tuɔɔk kɛ 2013 thil ram ca päl. Kɛ ɣöö rɛy dhuaar a ti thi̱n ɔ. Tëëkɛ ram kɛl kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kiɛ kä tɛ̈t mi ci wä gua̱a̱k ko̱r ɛmɔ, dɔ̱ŋ ci däman nyiman or whatever ci yiëëdɛ cɛ wä jiɛn thi̱n. Dɔ̱ŋ ca jɛ wä näk kɛ piny ɛ mac kɛ ɛ dee meny tin kɔn tin duackɛ. Ba jɛ wä mam piny ɛn gua̱th ɛmɔ bɛ kɛc luaacdɛ bɛ nyuɔ̱th in gua̱th ɛ raan ti thi̱n kä cɔl rɔ ɛn ɣöö ɛ ji̱ raandiɛn. Kiɛ tiɛn kɛɛl. Ba ji̱ moc kɛ riɛk kɛ kɛn run ba lar ɛn ɣöö ca civilian Nuääri ca kɛ näk gua̱th ɛmɛ nɛnɛ. Kä ji̱n ɔ ji̱ ram ëëdan ëë lo̱k ɔ jiɛn. So bi dhil ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Nuääri gɔaa ɔ dee kɛ tekɛ mat. Mi ji̱n Nuäär go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi ruac mɛ bi liŋ ɛ gɔaa mi tik wi̱cdu tëë geu geu ni wän. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱du ja̱ beni. Mɛn bi kɛn ɛn mi ti kɛɛl kɛ Nuääri. But mi ti kɛɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ ruac ji̱ geu geu gua̱thdan ti thi̱n ɔ. Kiɛ mi ruac rɛy Nuääri ba yi go̱o̱r ɛ thuɔ̱k kɛ Nuääri kɛ mindan ɛ lätdi. So ruac mɛ dɛr wä kä Nuäär diaal kɔn tin cual kɛn wä kɛ Nuäär wɛw kiɛ ni ti kɔn in ca kɔk kɛ yio̱w ti lo̱k kɛ gaat manikiɛn ni Nuäärä. Banɛ ruac ɛn ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Mi na̱k kɛ kɔn gööli. Mi na̱k kɛ kɔn gööli. Ɛ bi Nuäär dɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Bi guic ɛn ɣöö ko̱r in ci tuɔɔk kä jɛ. Kiɛ ko̱rdan ci ben kä jɛ. Ɛn gua̱thdan tëë thi̱n ɛ Nuäär ɛmɔ. Kiɛ dhɔr ɛmɔni. Ce̱tkɛ mɛn tuɔɔk rɛy wec kä Ulaŋ kɛ Nasir. Kɛ mɛn tuɔɔk kä Pangak, kɛ mɛn tuɔɔk kä Mayom, kɛ mɛn tuɔɔk kä Akobo. Kä bi guic ɛn ɣöö nɛmɛ thilɛ mi naŋ thi̱n. Ɛn ɣöö ba Nuäär ba jɛ näk go̱lkä. Bi guic thi̱n. Ŋäth ɛn ɣöö nɛnɛ. Ji̱n puɔ̱nyni moc ji̱n rɔɔdu riɛk ji̱n Nuäär ɛmɔ. Kɛ ɣöö mi wee thuɔ̱k ɛn ɛmɔ, riɛk ɛ guic ɛmɔ ni wee tuɔɔk kä ram ɛmɔ, kä ji̱ run bɛ la riɛk kä ji̱. Bi rɔ guic ɛn ɣöö thilɛ mi naŋ thi̱n kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ, but kɛ kɔr gua̱th ya beni, bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci rɔɔdu nööŋ riɛk. Nuäärɛ kɛl kä Nuäärɛ a jäl kɛɛl. Duŋni ɣöö mi ji̱n gat Nuäärɛ, ciek Nuäärɛ, wut Nuäärɛ, kiɛ kuäär Nuäärɛ nɔmɔ guic jɛn ɣöö ci tekɛ buɔ̱m, ci tekɛ lua̱ŋ ti kɛ nɛy ti kɔɔru kɛ mec, ti rɔm kɛ mec kɔɔru ni ɣöö ci rɔ guic jɛn ɣöö ci ji̱n ɛ tur ruaal, ɣöö thilɛ mi dee ji̱ nyɔt, lät bet rɛy Nuääri, bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ ti nhiam kui̱c yɛ. A cäŋ kɛn ja̱a̱ŋ ti̱ti̱, kɛnɛ tɛ̈t a ti, kiɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn a ti, ti nyieeny thi̱n kɛ Nuääri in täämɛ. A cäŋ cikɛ Nuääri ku joc ŋot ɛ bä, ji̱n puɔ̱nydu bi tekɛ riɛk. Gua̱a̱th ɛn bëë. A cäŋ cakɛ joc bä, kɛnɛ ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t bä, ci mi juɔc kɛn täämɛ ŋot ɛ bä, bi tekɛ riɛk gua̱a̱th ɛn bëë. Kɛ ɣöö ci Nuääri cikɛ lo̱k, diɛw jɛ ci dee lɛ ci cieŋ rɛy Nuääri, mi ji̱n Nuäär mi mɔ, ci Nuääri cikɛ lo̱k. So dee rɔ te wi̱c dɔ̱diɛn, dee rɔ te kä Juba, dee te kä Warrap, dee rɔ te kä Bahr el Ghazal, but ci dee cieŋ rɛy dhɔaar Nuääri. Kɛ ɣöö ci Nuääri cikɛ lo̱k dee, kiɛ bi cieŋ kä Uganda kiɛ Kenya. Guäth ɛ kɔn guic yɛn gɔw, bi wä kä Rwanda, kiɛ bi wä kä Congo, kɛn kiɛ bi te rɛy wi̱c kä Juba gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci Nuääri cikɛ lɛli, cikɛ lo̱k. Ɛn wi̱c South Sudan wi̱c nɛɛni diaal, but ci dhɔr Nuääri ci mi do̱ny ciök. Kɛ ɣöö ciɛ lo̱k ɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ tëk. Ram mi mɔ ci do̱rɛ, ci forsake, kiɛ ram mi traitor, ram mi lät mi cɔɔdɛ lot kɛ kui̱ do̱r, ram ɛmɔ cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee jɛ cɔl i̱ Nuäär. A cäŋ tëëkɛ ga̱a̱r, kiɛ cäŋ tëëkɛ biëër, kiɛ cäŋ cɔl rɔɔdɛ ɛn ɣöö ca, cäŋ ca ku cɔl jɛ bä Nuäär bä ɛn jɛn. Ŋotdɛ cɛ ji̱ define ɛn ɣöö ji̱n Nuäär. Nuäärä ɛ cuɔ̱ŋdu kɛɛl kɛ Nuääri. Mi guic ji̱n ɣöö Nuääri cikɛ cɛc, deri biɛt ti la thuɔ̱k. You can keep quiet, thil mi deri lar. Duŋni ɣöö mi gua̱a̱th ɛ na̱k kɛ Nuääri kä wi̱i̱ kɛ ruac ti against Nuääri la juk na mëë jiök yɛn ɣöö lɛl jɛn ɛn ŋɛth ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ problem kiɛ ti kɛ riɛk. Mi bi ben kä ji̱ gua̱a̱th ɛn bëë. Gua̱a̱n ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Gua̱a̱n ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱ru. Mëë ca lat kɛ 2013 diɛw jɛn ɣöö cɛ dee lɛ ruëëc kä kɔn diaal. Ɛn raan ŋɛɛ min ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan so. A jɛn kui̱ ɛn ɛ kɔn ɛ ti cuŋ nɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Gaat kä da cu mɛn ɛ tämɛ kɛ ɣöö ŋäcnɛ ɛn ɣöö kɛ kɔn kɔn la cuɔ̱ŋ thier Nuääri the same as you. Mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri ji̱ la thir kɛ ɣöö bi do̱r Nuäär bɛ wä nhiam. Thil mi cɔal ɛ neutral, mi lar jɛ ɛn ɣöö ɛn neutral rɛy ko̱r mi na̱k nɛɛkun thi̱n, thil mi cɔal neutral. Neutral ɛn mi kulɛ gaŋ Nuäär kä rɔ̱diɛn jɛn dee kulɛ la neutral. But when it come to the point ɛn ɣöö na̱k kɛn Nuääri ɛ juɔ̱ɔ̱r, thil mi go̱o̱r neutral thi̱n ɛ ba yik define ɛn ɣöö ji̱n enemy Nuääri kiɛ ji̱n gua̱n tɛ̈t Nuääri. Mi na̱k kɛ kɔn go̱o̱li, bɛ kɔn jakä wi̱k. Na̱k ji̱ thɔ̱ŋ mi lo̱k ɣöö luäk Nuäär dɔ̱diɛn. Ba Nuäär bal ni gua̱a̱th mɛ lo̱k ɣöö luäk ram mi kiɛ lo̱k jɛn ɣöö luäk jɛ. Ɛnɔ, nɔmɔ la riɛk la ja no̱o̱ŋ. Ji̱ ram mɔ mi guic rɔɔn ɣöö riɛk tuɔɔk kä Nuäär dɔ̱diɛn ciɛ dee tuɔɔk kä ji̱ ciɛ riɛkdu. Ŋäth ɛn ɣöö ti kɛ riɛk kɛ ɣöö bɛ lɛni tuɔɔk bä kä ji̱. Ɛnɔ. Cu jɛ car ɛn ɣöö thilɛ mi naŋ thi̱n kä riɛk ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaar Nuääri. Run tin kɔn te nhiam, kui̱c kɔn kɛ. So ɛn mi bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bi ɛ ji̱n bi bɛc di bi jek ɔ ji̱n Nuäär ɛmɔ. Ala run cikɛ kɛl ɛ tämɛ la ŋuan i̱ ca rɔ gɛr mi guic ji̱n jɛn ɣöö ji̱n bi dee i̱ Nuäär dee jɛ dee i̱ päl ɣöö cu jɛ. Ɛn a bia ruac i̱ lo̱ ti against them ŋäth ɛn ɣöö gua̱a̱th diaal nhiam ba ji̱ pɛri kä ral rɔ̱diɛn. So ti la Nuääri so cɛ gɔaa go̱rɛ do̱ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱ru. Mi jäl kɔn kɛɛl ala puɔ̱ny kɛɛl, ala mi jäl naath kɛɛl, you know. Kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ti̱ti̱, ti la Nuääri ma̱a̱kɛ ti̱ni, ti ci rɔ dol ti̱ni kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk kiɛ dee kɛn kɛ bath rɛy dhuaar kä South Sudan, cu mɛn wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. Mi jäl kɔn kɛɛl dee kɛ dual cäŋ a juɔ̱r cɛ dee ben. So nɛmɛ ɛ puɔ̱ny mi deri kɛp a gɔaa. Rɛy dhuaaran kɔn ɛ kɔn la Nuääri mi bum kɔn thi̱n ci juɔ̱r cɛ dee nyuur, thilɛ mi jiäk mi dee juɔ̱r dee lat. The good thing kä kɔn min gɔaa kä kɔn kɔn Nuääri, juɔ̱r mi nyuurɛ kɔn kɛɛl ci kɔn a lät kä mi jiäk cɛ dee mi tuɔɔk, thilɛ jɛ kä Nuääri ciɛn ɛmɔ ciɛ dundan. Ɛmɛn ko̱r tɛ̈r kɛ mɛn tämɛ ci Nuääri ci kɛn jiɛn bikɛ dhɔr raar rɔ̱diɛn bi kɛn wä näk, but kulɛ ben wä bi Nuääri bikɛ bi ma̱a̱k. Lo̱cdi jɔk kɛ jɛn bi lɛl a riɛk ɔ. So duɔ̱ɔ̱p bi lo̱c jɔk kɛ jɛ mɔ bi rɔɔdu yi̱ go̱o̱r thok ala thuɔ̱k bi lo̱c jɔk kɛ jɛ kä bi lo̱c jɔk kɛ bec. Kɛ ɣöö kɛn juɔ̱ɔ̱r kui̱c kɛn ŋɔak ɛlɔ̱ŋ liɛŋɛ nɛmɛ. Thilɛ juɔ̱r mi ŋäc ŋɔak. Juɔ̱r ci ya ŋäc ɛ gua̱a̱th wëë thi̱n ɛn ɣöö wëë li̱w thi̱n. La wänɛ jɛn lɔɔrä baaŋ kɛ ɣöö ca jɛ kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ ca jɛ kɔk kɛ yio̱w. Ŋɛɛthɛ ni yio̱w, ca̱rɛ kɛ li̱w tëëkɛ yio̱w. Ca̱rɛ cɛ tekɛ ɣöö ɛŋu mi bi tuɔɔk kä gaatkä, ɛŋu mi bi tuɔɔk kä dhɔrä, ɛŋu mi bi tuɔɔk kä ciënda. Cäŋɛ ci dhɔr mi ca jɛ ku destroyed. What will happen to my family in the end of the day? Kɛn ci kɛn ca̱rɛ kɛ mi cɔal i̱ retaliation. Ci kɛn ca̱r kɛ karma. Riɛk bi tuɔɔk kɛ kɔr kä mi ci jiääk mɔ ci jɛ la̱t. Ci kɛn a car. Ala mindset diɛn ɛ mindset mi jiäk. Ɛnɔ ci kɛn cärkiɛn ci kɛn ka̱k gɛɛr la raan duŋ kä kɛl mɛm bi wä li̱w ɔ yɔ cɛ thuɔ̱k. Kui̱ci jɛn ɣöö mi lätdi mɔ mi jiäk. Kui̱ jɛn ɣöö nɛy ti näk mɔ ni ɣöö kɛ human being. You don't know. Cikɛ tɛ̈t ti mëë tëë pay kɛn a la̱t gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k ni̱n ŋuan bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Dɔl kɛn kɔn Nuääri ni raan dee lɔc dɛr jiath ɛlɔ̱ŋ tin gɔ̱r kɛn kɛ. Ɛn ta̱a̱ kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri yɛ block kä Facebook page dä ti Nuääri ti cuŋ kɛɛl kɛ kɛn do̱r ɛ tɔ̱. Ti gɔany kɛ Nuääri kä kueth kɛ Nuääri ni ciaŋ. I block them. Mɛn yɛ Nuääri kɔ̱kiɛn kɔn tin ti gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱n tɛ̈ raan mɛn yier kɔn mɛn na̱k kɛ kɔn mɛn ca kɔn liŋ ɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö cuc kɔn. Ɛ kɛn Nuääri kɔn tɔ̱tɔ̱ ti la we are speak against us. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn lar kɔn jiök kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö na̱k kɛ nɛy. Because speak against us nɔ ba gui̱ny jɛ wä kä mëë kɛn ɔ mi gua̱c kɛ mɔnɛ. Kä do̱r la jälɛ kɛɛl bɛ ja̱l kɛɛl kɛ thok kɛɛl. But Nuääri kɔn ti ci kɛn ɛ go̱r nɔ bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɔn kɛɛl. Go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱pdan bikɛ kɔn ham kɛ jɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ca kɔn liŋ ɛ jɛ ɛ international community kɛ ɣöö ci kɔn jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl. Mëë juɔ̱r wä complain ɔ te kɛ kui̱ Nuäär ca jɛ dee nhɔk, but kɛ tha̱a̱ŋ Nuäär ni riel Nuäär kɛ la ni kɔn la wiaa gɔny kɔn thɔŋ mi. Mi cɛ mi jiäk cäp guɔth rɛy Nuääri cɛ thuɔ̱k bɛ kɔn ci wä gɔny ba ci gui̱ny ɛn wä kɔn i̱ diaal ti kɛ kɛn kɔn i̱ kɔn la̱t kɛ jiäk. But ŋot ɛ bä in the end of the day la justice la wiaa bee la wiaa ŋa̱c kɛ la thuɔ̱k Nuääri gua̱l ya̱rikɛ. Anywhere around the world la kɔ cuɔ̱na la kul wiaa ŋa̱c kɛ juak. A ci ri diaal cikɛ thuɔ̱k ca kɔn ka̱m duer. Kɛ kɛn kɔn mi fail kä bi kɔn ran protect ɛ cäŋ nakä kɔn juɔ̱ɔ̱r diaal. Duɔ̱ɔ̱r ri 64 tribe including Nuäärä kɔn thi̱n. Kɛ kɛ 63 tribe but including Nuäär 64. So cuɔ̱ndan ca käm kɔn ko̱di kɛ kɔn Nuäärä ci kɔn mät kä kɛl. So mi mät kɔn kä kɛl te right now thil mi dee kɔn harm. So riɛkdan kɛ gaat Nuäär in kɔn tin yar kɛ kɔn ciaŋ. So yɛn nɛy diaal tin ti la ruacna liŋ kä Nuer Online TV go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö bä bi raan bi yik ca̱r ɛ gɔaa kɛ ta̱a̱dan dee Nuäär dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Dämuɔɔr ɛmɔ, nyimuɔɔr ɛmɔ, guur ɛmɔ mi näk Nuäär ɛmɔ ŋɛth ɛn ɣöö cɛ pun ji̱ kä good position rɛy do̱o̱ Nuäärä. Ram mi ci nɛn kä social media ruacɛ kuethä Nuäärä kä Nuäär. Ro̱ŋɛ kɔ deri jɛ kɛɛk raar ɛ tëëkädu. Ro̱ŋɛ kɔ deri nyiŋ kɛ deri kä block. Kɔ mi wi̱i̱ nyiŋ wi̱i̱ a nɛn ben i̱ moc kɛ jiath luaac. Jɛn daan go̱rä dee nyuɔth yɛn ɛmɛ. Jal nɛ kɛɛl rɛy riŋ ti tuɔɔk tinɛ. Min gɔaa tämɛ ci jiec ɛn bo̱r kä Pangak ci kɛn tɛ̈t diaal kɛ ja̱ŋkiɛn diaal ci kɛn kɛ joc cikɛ wä ni kui̱ yiër. Tha̱a̱ŋ diɛn ri̱wdiɛn diaal tämɛ ka kä UNMISS ci duɔth ni Malakal kä ruaadɛ. Mi ji̱n wi̱i̱ gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ kä Nasir kɛn Ulaŋ. Ca jɛ occupy nyɔk ɛ jiec ɛn bo̱r. Ci ja̱ŋ cikɛ thil gua̱a̱th. So ŋot ɛ ko̱r wëë kɛ wä nhiam. Kɔn go̱r kɔn mal thil ram jiök raan ni wä wer ko̱r. But mi ci naath cikɛ ben ci kɔn dee pal wä nakä kɔn ci mɛn lar jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ti lar iŋu cia dee cia jaak wä kɛ rɛydun. Dec mi näk ni yɛ gua̱n tɛ̈run mi näk yɛ dee yɛn jaak bi. Mi bi ji̱ Uganda an tämɛ ji̱ Kenya kɛ buɔ̱m bikɛ rɛydun. Yɛn kɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ rɛy jɛ ba di yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiök ɛ kɛ bi rɛc. Cia di nyieny kɛ kɛ ciakɛ di ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö cua bi gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛn mi naan bi kɛn bi la̱t. Walɛ ŋa̱rä na. So nɛmɛ go̱r jɛ dee jɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ mi dɔ̱diɛn bia te mal.